Bordan constituency along non solar ke parga poda aparo kani asuri 18,000 bighas ke solar pansi ada ke do rong ko anone rong reng ma to marong pen rong pre proxy ba rong siner ke bang do pada la an ke non election la ko thali at la sini dilam la si dak pen kachini nai nang dam nang ke bang kana no kopia posi BJP aphan ba national party aphan ning ka che ke dosi non anta ini tum amune tum vote ki pilo hala bang question char jumi mi non ini tum ambo atema kire set kitab long ka toklo kire set abang phigyani atum ke alang methang kopia prang tami bang ke polong ke thegum long pen tami isya gyan long de nonson for example gari kipap prate bike ke be tum ta highway long ba kali long ta 120 30 plus jongsi ipa prab lo pulo tangte mo accident le te somuni ke ithia phana chances te pik chini mai ta seta ko frequency pa prab bom pute lake ame thang se tong dam bom podi la son dak thaksi ili tu mamuni no anta BJP a party fan ki putot kali lo national party a fan ki putot palam kali lo kame a hok sinang ceplang de ta posi a hokalan itu hitnu tum ram fan pachida nasi piniarni ili tum api ki dun bom atu de api ki dun bom akar bi apen long aso atum hala example ki open a make pen ke tegun long pen apot kopi apot aning chiru tekte ba chiru re dia potang si neli mane rat fan ke than kan tu athema ho set up ke itum ininga chiru wa bangke itum aphan papitu o tahai bau ne dia tahai nili tum la solar project alam tin than po solar project aphan nili tum nang rap tum thapusi phong tong bilo ho adiman ta nitum anda tu ta amar api ke ko inut bahini la BJP tum long ke khoi asongja tum bang rong atum aphan bang pai dam lo nang tum phanan an lak atangka nang pipo la son nang pipo long le pata nang pino ku anam ajak ke hera dulu nang dong silong le pata nang pidun di peden nang sorong dolong li panta ke abang ning du kalam la si ajak tumbang ne pulo ne rong asara posi ne like la puap beta kali amasi ne like nang ajak tame nang cara pun tekriat ko kuna putum ta dulu la si hadak matha pen aku nili ningge untulo je along li jong si arong pen jong si nang pabu lang lo ko te rong ta chukim long le po rong asar oke si ho ka thai be oke hala bang ka matha dam ke par sing dan amja non along li si 18,000 100 bangali dei afaro bangali asuri 18,000 bighas lake isu sel lihat ampanan dami hada itu ke kaknya adim lo nasi non pijat ne hidup di dalam nasi cini nang li BJP pambut kipi kongres pambut kipi lo te aprang si pipi aprang ke itu mi kacini nai make ne khai jok poma hemprek la tom hale pilot tank itu mi hemprek long poma autonomous state long poma article 244 e long poma latum national party bhanjong silitum vote jok lo polo tangte ilitum along le jok wan poma hala bang pia ko itu charju pinang nang hala hello nona la pentum chini lo gadi komada party komada songja si kaya phan kache song pilo la tum chini lo ade ma ong dunga atum ini marli ba ik marli tum loke mobile phone do yang hasil kupi si kache plang ma non ke rong suki kupi si kache plang ma rong lom diota long dap tumu ili phasi nangkar juti ta long te osar di kulom gela sonson bre normal long hala rong atum sengkar juti pipon mala tum active people non ke social media lo kona long pe lasi non nili ipukang tu ngomong kalahan lo songja pulo tangte sorkar pen cedan hai bang nai thek nai lapen radaphan government pen cedan si radaphan sorkar pen jakong pan si radaphan back nai nili ipudam ji pubang ke nona bangke ki do tang hor musi ke jor pulo tangte lake radaphan ka nek lo rat akhi
karbi inglong akhai along ri kipa vir lo pusi ele ipu dam kan pe kalang lo mati di leader satum ke nang li tek share pusi leader ki mal lo kente ratang kang bai lo kente inte jakong wan pino non kopi pose karbi tu anglong along le kopi lo ke papa na hok nang laki nomor 1 solar project alam